El doctor José Luis Ticona Llanqui, decano del Colegio de Abogados.